Bible hi Pathen ihou lona pen u hi ni ipi mong mong kisun ham ti chu kihe le phan te ta Pathen koma kataona chu 1948 ahin, 1958 na hi, kum 10 jou a hi, Serampore matric kabol le, kahung pass da, cha chu Bible simna ding chu, hung umdoh phat a chu, kakiche chu, Bible hi kahet nom jeh a hung kahi, kei certificate ding jong kapass jou lou ding ahi. School kai khalou kahi, kati chu mi jouse alung u dong ahi. Ahin hetchet phat uva chu William Carey eiti uve. Ajeh chu William Carey Serampore College boldoh pa jong kei banga lekha simlou, school kailou. Cha chu ama hi William Carey eiti nau chu kahin dan hon chu kibang asah uva. Totna a asei uva hin, akhon khon nan kavet le, tun chan geiya kache, ama hinkho dan chun ahung che pet ahi. Cha chu Greek le Hebrew phatecha kahet jeh a chu Bible kale jong chun hiche chu kahe kati nom poi. Hiche min hoi thona langa la kha thei hi chu. A Bible kale a chu hiche chu kavet na a hiche Greek le Hebrew na sei banga chu kale ahi. Johan sei jabu penthah thu bang chu. A Greek pao a chu penthah kiti umlou hi. English a le masatna chu aumpoi. "You must be born again," ati ahin. Na pen kit ding ahi ati jo ahi. Revised Standard Version khun, khonung nunga le nau khun, "You must be born afresh." Afresh chu new a le ding ham, iti jong le Greek pao a chu um kit lou hi. Hia chu apao akijihna ho chu kajui a phatah a. Ache dungjui a chu kahin jui le. Athil akile khel ho chu hung kaodoh doh kha. Thil mi hetlou jong ahipon. Bible sim ho hin, Bible itahsan diu a chu asei jouse chu imo pom pom u hi gel khan lou a ina bol u. Tia chu tangkhul jong kipal ahi ve. Inam u kipal lou dinga chu Bible adihtah het diu chu kakhohsah jo ahi. Hichun tulha kipat til chun jingkah khat hi Pathen koma taona dinga Bible rep kasim ji ahin. Psalm number 74, Pathen melchih un lang. Chang 17 chu kaga sim le. Vannoi leiset nasemin najih kol ve le, tia kana le chu Hebrew pao ahi e. Ipi kasei jong chu kahet lou e. Chule English a kilena koima chan jong ti chu kei le bang chu nale pouve. Hichu navetsah chu akisutna pao chu akhohsah lou e ti hung doh e. Kei chun ipi dinga vannoi leiset nasemin najih kol ve le. Najih vel kol le kati ham, kol vel ham ma kale chu a Hebrew chu kasei ahin. Vannoi leiset alum e ti chu kana het lou e kei jong. Vannoi in ana het lou hi, alum e ti chu. Tia chu English version jouse ve jong leu chun boundary a bol le va hin. Akol ahi ti het lou ve. Hiche ho tabang chu phep ahin mudoh phat uva. Adeh deh a Hindi, Bengali, Telugu, Malayalam, Tamil pao nga a hi Bible alhingset a nanei uve hi. Kei Bible sim gei a chu. Pao nga a chu asim u le akitoh lou um ahi. Akitoh lou ho chu hoiche pen chu dih jo ham ti hi ahethei pouve. Ka president, Bible Society president chu William Stewart ahin. Ama hin kei Greek le Hebrew het chu ana sei le Bible Society ho chun mat tho ding le va chu ana gel uva thum beh hung ti mu e. Acha chu hilanga General Secretary a kon chu hai henlang Bible le phante tiu chu toh hung kisuhto le. KCC a tongkhom houbung khoppi gup ma chun nopna bol soh kei phat uva chu kana pan ahin. Hiche adih le apha ding lang pa jui ding, akah lah a ho chu boipi lou ding ahi kasopite ho. Ti chu hi Pu Thangsin asei chu. Tua kasei bang chun Hebrew pao a kana le jeh a chu vannoi leiset alum e ti chu kana ledoh kha e. Hiche ho hi kasei jeh a kasei chu kei bol in sei hih un. Abol a chom khat aume katina chu Pathen hi ahi ti chu. Hiche ho tabang a chu ahin hetdoh uva. Kasei pao nga ho committee a chu eisol soh kei uva. Kei ding ipi a eisol ham jong kahet lou ahi. Amaho ahil gu u chu. Bible nahet thei lou ho chu ama hi ana dong un ati. Chapang thim jong akin ihetna sa chu eidoh u le chun kahet bang uva chu kaseipeh peh le tampi kikheldoh ahi. Amasapen a kasei chu Kaisar kiti hi, Caesar kiti ahi. A pronunciation agin chu iti gin ta jongle. Ken kasei chu personal pronoun ho hi. Chule neutral pronoun ho hi. Hebrew le Greek a, akijih bang bang a chu ajem hi ikoipeh lou le. Ajem khat ilahdoh teng le chun ami chu hilou ahitai. Kati chu, Bible Society in circular ahop a, tukal hi chu nabol diu ahi ti. Pang ulou jong chun Kaisara ana le. Kaisara kiti teng chu mi chom ahitan, Caesar chu hitalou ahi. Ti hi ahi. Hitabanga chu thil ho hi, hechen louva hi, kibol ana tamin. Kei chu kapa toh kana kiop jeh jong hintin. Jan hi a kadoh, Pu Thangsin asei chu kamoh doh ahipon, thil hi hechen louva, moh seisei natoh kiti chu panna bei khat hi ahi. Hijeh chun eiho Bible kilena hi, tua iboinau tamtah hi, tunin phatechan seijing katin. Bible Kuki pao akiti jeh a boi a sei hi nahon ahipouve. Ajeh chu pao hi atha lou le, inam u hi atha thei lou ding jeh uva. Anam thana dinga chu tribe 22 a eihop khen uva. Tribe khat chun pao khat khat anei ding ti toh, abol thau le. A Kuki chu hichea chu atha phat uva chu um talou ahin. Kuki pao itiu chu masanga ana um jongle, a record a chun. Asel mong ahi a chu koima he jong kium lou. Ken jong kana hepon. Ajeh chu nam khat suhmang ding iti le chun apao hi suhmang pi ding ahi. Babel pao cheh na sim u le ti chu abol ahi. Hichea kona chu pao a ihung boi pao hi. Ipi dinga Kuki pao chu hung gingdoh kit ham ti hi a committee ho seimana kabol ahin kei chun. Eiseidoh sah u Pathen hi ahi. Nahet theina ding uva seibe kit leng. Kuki pao ti chu hin seidoh kha hih le van Kuki chu athao a avui mong u ahitai. Umlou ahitai. Chule UN dan dungjuiya chu 1949 UN kiphudoh a pat a minthah ho sese chu gam neilou jam lele mi gam a cheng ahi ti a akoi u ahin. Hia chu Naga hon gam neilou nahi ve. Chedoh un ta eino chu tia ta no ahi. Hia thil ho hechen lou a mo bol bol kiti ngol thu ahi. Ka sopite ho. Hia chu Kuki pao sei uva kona chu, ajada a kona kahe ho jong chu prize pe thei e. Ajeh chu hoi kinah u chu kinah ahin. Government in dan dungjuiya akhol teitei ding ngai ahitai case am phat a chu. Asel pao chu. Hona khukhum pao chu, hung kavang a, Kuki pao a hung kinel phat uva chu, inampi hingdoh kit hi ahi. Chulai a hung kitol dan chu nahet thei lou le. Pu Thangsei a kadoh banga khat kadoh diu nahin tin. Hia chu hiche hin, ahin patdoh a, aban ban a hung che le, athil ho chu, asel thei tah ahi uva. UN a themmo channa te diuva chu, eiho mi phabep khat hi ahin thunun uva. Kuki kiti jongle la Thadou ho lunghang intin, Thadou ho kiti jongle Kuki lunghang intin sang chun Thadou dash Kuki kiti pi hen ta, chapang lheba lheba kihetdoh lou lai ahi. Hitabanga mi kichepna ho chu kahet phat na chu, ijat in min seipha jongle, ijat in idem jongle, na kasah lou ahi. Ajeh chu thu adih het teng chule athu khat hung um ahi. Ka sopite ho. Tu hin, hiche lekha chun sim inge katin. Phatechan lungset tah in na ngai un lang. Kuki nam hi pao lhompi khat a kihou thei. Gamvai pusa kiti chu government neisa. Pao vah tampi um jongle, aboncha chu Kuki pao ahi cheh e. Kati chu Kuki min aladoh phat uva chu, hiche ho chu Kuki pao kiti thei lou dinga. Common language na ho het theng kisei le, hiche pa chu ahop khen uva, pao min chom chom asah phat uva chu, hiche chu ilunglut piu chu. Ijat in lunglut u hen lang, doctorate chan gei simna dingin boldoh jongle hen, athisa, athom lou teng le chun amang dinga abol ahi. Tu masang jep chun pao alhom behseh ho hi sumang taute tiuvin Central Government in Manipur a asuhmang u chu sagi ahitai. Aban ban a hung chal ding. Meitei pao ho gei a hi sumang thei a hung ding ahi. Hia chu min ina gep nau hi na gel khoh pin ta chu katim na hi ve. Hichea chu pao khat a kihou thei hijeh uva chu nam len khat na hi uva. Apao min chu chom chom jongle, nasah nom nom sa jongle chun, a Kuki min chu ana um le chun aboncha chu Kuki ahi. Eiho a kipan ahipon, England a jong khun pao 84 ana um in. Assam ti bep ahi, England khu, neocha khat ahi. Pao 84 lah a chu mipi na het pen tah, Welsh pao chu. England a hopna dinga English ati ahi. Hia chu mipi na ha tho pen tah, mipi het pen tah chu nam pao a hung doh teng le chu hiche nam chu. Hia, yang mang ana sei, nation kiti, English a, eiho pao a hi, nam itiu le kichai jeng in. Nam khat pao khat a hung kihou thei le chun, independent hisa tabang hi ahi. Hiche min in athapi lam u ti het lou hi ahi. Hichun second para chun kum 1964 a chu Kuki Baptist Convention makai jal a khopi gup KBC, KCA, Manipur sunga ahin, KBA Naga Hills Assam, Ngalsong Presbytery Assam, KCBA Kuki Chin Baptist Association, KVTBA, Kabaw Valley Thadou Baptist Association, khopi gup hi kigom a, kitoh tah a, Paolhongpi thokhom chengse hin, eiho sanga na masa kiti chu, Chin ho, Lusei ho bang chu thunun hih jong le ven, tua pao khat a thokhom thei chengse hin pan u hitin, Bible kitepna thah le kitepna lui hi ledoh tau ti ta kei hi, aledoh a chu yon an sei jong in te, ken jong kan sei tan, kana pan kha hi. Serampore chun kichen tin, tani le thum jong le kum khat jong kim in tin, Bible hi ipi mong ham kakidong le, oi ho, kati ahin, degree deina kache e ku. Hiche a kachena a chu, ken kalhen chu, BTh kum thum sim ding pa chu, anu, kachate kagel le, gamla kasah behseh a, Serampore matric apass le chun BA fail ho jong preliminary BD kiti khat asim diu. Hiche prelim apass nau ahile chun, ni a khan uva simple pass ho chu BTh kum thum asim thei ahi, atiu. Chule, akingapchat le, BA hi hi jong le, BD chu, BA hilou in asim thei lou ahi. Distinction amu jou ahile, BD asim pai thei ahi ti lah a chu, akiging cha lou hel pa chun, Greek le Hebrew katecha kasim thei jeh a chu, distinction kamu chu, 50% chu distinction mark ahin, ken kamu chu, 56% kamu jeh ahi. Ahi chu chu kei thepna le kei bol theina a nasim u le nasim thei diu ahi. Pathen hin agon khat a chu eina tol ahi ti khonunga kahet doh ahi. Tua chu distinction kapass phat na chu BD kasim teitei ding angai phat na kasim le, BD kum thum kasim a chu Hebrew kasim pe kit ahi. Greek chu preliminary kum a chu kachai hita. Phatecha kachai maimai pon, Greek translation hi kabol jiu a, Greek a kona chu English a kaleu chu, ka-oi apu chun ahena, principal pa chu Bible Society president ahi a, chuche pa hi apao het dan hi jat chom ve, linguist ahi bou ve, ati le cha chu Bible le kahung pan kha ahi ti chu kaseipeh tauvin, chulai chu chop khu bou tin, BD chu kahung pass, kahin bol jou ahi, jang pan a katenu tho chu kahin del a. Ahi cha chu nikhat Serampore a ka um a hi Bible Society hon napan teitei ding ati nau lekha chule, KBC Tuijang Vaichung Executive Committee a kilhun nauva chu secretary jong hai in lang Bible le napan ding pha kasa ve ti ahin thot nau lekha chu ni hi, nikhat a hung kisutu ahi. Kei hin dan chu tabang thil chu asoh lou, Pathen dei khat hinte, tia chu kagel hi ahi. Ahin kamo pat jeng pon, Pu Dongkhu chu kei khel a General Secretary dinga ana lhen u ahitan, ama koma chu kache a. Achowkidar le General Secretary kiti chu kichom lou, Pathen natohna thakhat khat kihi ahi. Ahile, hiche a tongkhom KBC, KCA, KBA, KVTBA, KCBA, chule Ngalsong Presbytery ho, chule kha thot in lang, KCC a um cheh ihiuvin. Kei Bible a kapan ding hi pha nasahna um ti chu thot in. Amaho phatsahna kimu teng le chun, natoh ding chu, pang mong hon natiu le, kabol hih ding ham ti chu kasei le, adoh a, amaho chun, anopnau ahin peh soh kei phat uva chu, Bible le chu May tarik 1 a pat a chu, kale pan ahi. Hichea akilena a hi, lungset tah a na melchih diu chu, kimoh nel nel ding ahipon. Adam and Eve ho hi thengtah a sea kei koma hunga asei u jong aumpon. Amaho le amaho ngaito dan asei u ahin. Hiche ho chu phat lutsa a kihoupi jong ngai behseh lou ahi. Amasapen a chu Litan a ka um sung chun Yun Pu Jangmang in ahin seidoh in. Ahet lou ham kiti u hiche nahet chu kidang kasa tah khat hi ahi. Kum lhung kei a chu alhingpa Awlklet toh high school bol toh katho hon a, kum lhung kei a chu 1964 a pat a 65 gei a chu kum khat le akeh tabang hi Mongkon a chu ka um ahi. Isopi hon gal ahin bol tauvin. Mao a khatvei thusei kou va thu kaga sei a chu, Mao ho lampu khat, ju kham kham jeng khat. Ama chu kathusei a kona hi, ju don chu anga a. Jingkah khat ni ka in uva hung a, Oja, Oja, tin, Meitei pao kiti behseh lou, ipi ham kati le. Tu hapta sunga nache doh lou le, thingnoi hon nakai mang nge tai. Ahilou natha diu ahi, ahung ti e. Mi natong, ti chu mi nagoi akija chu Bible Society a kasei le. Chuti ahile, Imphal hung kichon lha lou in tia. Kigong man lou hi la chu April lha chu, 1966. Phai a kahung u ahi. Phai a hung a chu Bible chu akile nan, Pu Tongkhouvin achun. April a kihung chu, ian sei banga November a chu eimat kit u le. Eimat nauva chu, kin kadoh le jong ahipon. Jail pa chun ipi natong nahi mata Bible kale ahin. Kati le Bible nale ahile, jail a nale thei chu me. Ahin ti phat a chu, police ho akou a, alekha ho jouse chu kapoh uva, in a kona, jail a chu Bible kile ahi. Jingkah seh le, ihung le, Bible ana kile pet a chu, police hon koma khuto tao a, hung salam ji ji uve. Na Bible translator pa chu police hon agina agin uve. Cha chu, avet u le, kei chu lukhing vei kana hin. Lukhing vei nat chu thil kidang khat ahin. Nisa hung soh a pat a khoh cheh, khoh cheh. Sun a kona hung lha suh kit a nisa lum teng le tui kidam ji ji nat khat ahi e. Bihar jail a pohdoh a Bible lesah lou ding ti pa chu order hung soh kit in. Hiche pa chu kei kadam moi, che thei pong kati, tahsa kadam hih in, kaluchang nan um moi kati le. Doctor Kumut chun, atucha vet a, hiche pa hi, khol che thei mi ahipoi, ati phat na chu, kana um den kha. A Bible chu, kaloi ho, kalutpi ho jouse, eidalha tau. Kei jong chu pohdoh tei dinga chu, kalupna, pona eijil uva, eiputdoh tho uve police ho chun. Kaloi ho chu kap jong ana mu uvin athi tante iti uve. Hia chu kihung doh kit a, in a chu house arrest atiu English a. Potdoh lou a, thang jin isih le police a kaum nai ti chu kaga sei dinga abol u. Hiche ho jouse a eiginpi pen chu U Satkho hin, ama um talou vangin. Bible le thu kisei tana chu ama hi kagel lou ji ahin. Hitia chu hung um a, phai a um jong chu anop lou phat a chu, aning kasei pou tin. Bangalore a office a hung in nang kale tan. Chule Bangalore chu MTh jong sim in atiu le, kache le. Bangalore hon MTh simna neilou jeh uva chu Madras a Gurukul a eisol uva. Chuti Bible le le MTh sim chu kana kop e. 1967 June a kache ahin. 1968 April lha a chu MTh exam akichai phat a kahung a, Pu Thangupao tun um tahih in, Nagaland a ama chu kadoh le, Anante tia Pu Tongkhou amaho advisor tabang a kinei ahin. Amaho tabang chun nadimset diuvin tuna nakikhop ma naseidoh tau chu me. Koima cha eidou jong umpoi kati nom e thengtah a sei dinga. Chule hiche apao min thu a kisa le lo jong amaho kon ahipoi. Hia kasei banga chu Kuki nam thana dinga chu apao hi suhcheh teitei ding ti pa kigong pa joh chun abolsah u ahin. Tun amahon hedoh hih lai uvin tin. Abol hi anam suhmang na tei dinga chu abol joh u ahi ti chu. Hedoh un lang, phatecha seipeh un lang, ajah u le, amaho thu, ajah lou le, amaho thu, kinahpi diu ding ahi, kasopite ho. Hia chu June lha a chu, Nagaland a kona Imphal a kahung kit a. Isopiu Doctor Holngam in, kanu toh, aneopen nu Nengneiva tah America um nu khu ahin poh hon a, Holngam chun eihung puidoh e. Kangpokpi jong chun nasatah in cheh ngeina bol uvin ahet thim u hintin. Pathen thilbol kidang kasa ho lah a khat chu. Bus ticket la kisol pa chun anung pen tah khon lah le. Anung pen tah khu window jong umlou ahin. Bangkot jong umlou. Ahung lut u jongle amalang jong akhu lou ahin, anung langa chu koi toh don behseh ahiuvin. Nengneiva chu kaphei chunga hita kadinsah a, ama mai a chu kakisel hi ahi. Chuti lou chu a chu eikai lha diu ahitan. Koi ham ti chu dong kho hiu. Chuti a phai kahung lhun uva. Thipbeh a ta chu kaum. 1969 geiya chu Bible chu akile le. Nikhat hi Umang Thong DC office a lam subedar ti pau koma kaga che khan le sar khu toh. Kati lamkai pu nahung tai mo. Min natha tam kiti, eina ti. Ama mama chun asei in, imacha tita hi. Na that kihou jong, anung la gam tauve ti pe kit. Tia 1969 a chu, October a kichai a, akile se chu. Bible Society ho chun, Thompson Press ki press thah khat ahin, tuhin tamtah um tan chu chu. Hichu a chu nache hon ding, nakatah hon ding hita chu, ana kiche hi. Hiche 1970 October lha kache hon a pat a chu, 1978, 71 a chu, kile, kitat jou a. Eiho Bible tah a eiho bi chu. Ken kana mudoh a chu Bible sim leu chong heuvin atin. Reference atiu. Akitopi Bible khu kabol nom e kati le. Bible Society ho chun. Lesah teitei ning ati jeh uva chu kahelou ning pon atiuvin ni kasei u si nung hi ve. Tun jong Hindi gei in hol jong le chun reference Bible chu umlou hi. Eiho a khu reference Bible hi. Nachangseh a, iti reference nakoi jou dem atiuvin, ken bol nang kati ta, jan jong le imu lou tabang a. A type bol ho, type chom khat ahin, sei thei lou khat, aman u ahin. Ho chu katopi a cha, ti nakoi diu, cha, nakoi diu ti chu kasei. Tahin bol lou pi u hi. 1971 chun kahung doh hon tan, January chun. Acha chu, a Bible chu hopdoh ding ti hi agon u le. Delmo um khat chu ho kina ahipouve kati hi, lam nia navet diu ahin. Langkhat a chu a policy gong jong chu central government nung o thoi ahi behseh pou. Ajeh chu state government ho hin, alamkai ho, koi pen hita jong leu. Athot thot u central government chun, atahsan ahin, adan a chu dih ahi, oimo thei poi kati na chu. Ahile ape ho hin, ahilou a, ana pe kha jiu le, chuche chu eiho dinga chu, thohna hung doh kha ahi. Mission langa hi kit le chu Baptist a ana um hiuvin eiho tamjo in. Isopi ho, mi phep khat chun, a CBCNEI lamkai, missionary ho vang chun aheuvin, meeting a hung pheppi kakinel kha tauvin. A Bible kile jou a hi chu, keini lam dinga annual meeting a chu kei chu speaker khat a hin lhen kit u ahin. Kahung lhun a chu, a General Secretary IR kiti pa hi kei toh BD kana sim khom u ahin. Ama chun, eipuidoh a Changkong phailei langa, usat kho hung kigot le nang hung hih in. Ati le chu mi sepai pen pen sao chu, athi ma chan khat abol doh kha. Ipi asei ham iti le. Tujan chun Manipur Baptist Convention hon aha sei behseh phat uvin Bible nale hon chu homdoh thei pouvin ati tin Bible Society telegraph khat ana thot tauve, lunghang hih in, Lunkim eiti. Ipi dinga Baptist seh seh Christian ana gel ham. Hiche pao he chu Presbytery kiti lou, Roman Catholic kiti lou tamtah ama hin, nangho seh seh in iti toh control thei diu ham. CBCNEI ipi nabol ham, kati le. Ama chun ngaina ma thum lon. MBC pumpi ango chapon koi ham, asei chu, aseidoh soh kei in, chu kiseidoh da tan tin. Hia chu, hiche a chu ngah lou. Bible Society hon ahin thot nau. Telegraph chu in kalhun jou a, hi copy in pe u ahin. Keihon sum lut tah a kum tamtah kana lesah uva ta, akile jou phat na inauguration bol hih in natiu le, CBCNEI chun, kaleuna jouse u hia ding ahi, hiche hi, tutua hin pe diu ahi, tia ahin thot u ahi. Ahi ta chu amaho hin, ape nom lou ham, asum anei lou ham, chu khe talou, pe talou. Ahi phat na chu, Pu Jangmang aseisa jong le. Assam langa isopi ho Hmar ho chun, songpi anga bol ute. Keihon leuna jouse toh nge, atiu le. Langkhat a Nagaland a Kulang kam hapan na ahin. Ama um ta hi jong le. Ama chun Nagaland government ahin thunun a. Manipur government bou hin akha nau chu. Nagaland a chu kihomdoh thotho ahi. Abana chun New Testament jong chu kitepna thah chu athan le kit un atina hi o a seh seh pon. Language ti chu pao phatah a he ho chun kum 20 seh hile pao hi akikhel ji ati. Ihel lou kah a. Tang eiho lah a kikhel le. Ami a idei u ham, ka oimo pouvin, insunga hi hen nang khopa ma hi jong le, na school kai nau chu English ngen ahi a, chu English na tho ahin. Hiche na bolna lah uva chu khankho thu nan phah teng u chu le, Kukite khankho joh chu hoiche ham, na gel masat diu ngai ahi. Kukite khankho chu na het masat uva, English a asei ho joh chu Kukite khankho a chu na ledoh thei lou le. na man lou lai diu a pha hi. Bible ka lena sentence khat lhingset khat, "His descendants be cut off," kiti chu sentence khat lhingset hi. Hichu iti na le diu ham? "His descendants be cut off," kiti chu, ama chilhah kiti jouse chu kisat tan hen ta na le diu ham? Eiho pao um am cha chu. Cheng khat seh seh in gap hen iti u le kichai hi. Hia chu mi pao a hita kisei chu, eiho pao a ipi kisei ham ti chu na holdoh lou le, na le uva hipon, mi nung na jui hi. Hia kitepna thah kilena a chu, a member chu kei chule ti chu kahi. U Satkho hin ama hi stylist kiti chu pangol ho. Bible ana le masapa ho toh gam khat a cheng ahi, amaho pao khu iman u ahitai. Apao chu kichu ding tila gam gam a hi achom cheh isei u ahi. Le Seikhole te hin, Kholngam ahin, Jangthong ahin, Haokhothong. Amaho chu BD cheh ahiuve. Seikhole chu theological education neilou ahin, U Satkho ahin. Mi ni chu bou ahin, hiche ho chun New Testament Revise hung kibol a chu, isopiu Seikhole in tukhun Nagaland a cheng ana teh tan. Ama chun pengthah thu hi asei sei jeng le, ami chu, amipi chu oimo ding ahipon, athusei ngai ngai chu min ajui le le hi. Ama chun KBC akai keh didi phat a chu Holngam General Secretary ahi a chu, "He pu, hiche hi nang Greek nahet jeh chun ipi mong mong iti kisut ham?" ati a, pengthah hung kipat, asei pat na chu pangol uvin, John bung 3 chang 3 a hung kipan hi. Hia chu kakim pet tah a ken kasei chu, a Greek a mong chu ihol diu le chun athah aumpoi. Na pen kit ding ahi ati ahi kati le, khel jeng u te ta, kikhel chu. Chomkhat chu kale le asei jong um khat tin hung boi dih chan in. Ahinla, pengthah tia kile pa chu, Greek pao a banga chu, pen kit ding tia akile chu. Pansatna nia hung poh keh dih chat khat chu umin. Ahinla, akhel chet phat chun athip kit tan. Bible Society geiya hita chu, nasatah a ina he u ahin. Ahinla, hiche min hi e, ipahchai ti hi ken. Eng ham a banga chu kagel khoh lou ahi. Athu pa chu adih pou le chun, athu chun athu atan ding ahi. Mipin het ding vang chu Bible Society in hiche hi aphai ta, athenso jouva pat a chu apha poi ti he um jongle, seidoh hih un. Ale pa kom chun che uvin lang, chulai hi nale khel e ti chu gasei un lang. Ama chun adih lou mong mong ahile chun, akile, akisutna pao toh akitoh lou ahile chun Bible Society ahetsah a, akhel thei ahi. Ahilouleh revise akibol teng le khel ding ahi. Hiche kah chun adih poi ti chu, ale pa sanga them hijongleu chun seidoh hih un. Ati ngam nau chu ipi jeh ham? Pu Jangmang asei banga chu, tu geiya hi English ho khun aboncha ho ale jou thei lou um nalai hi ahi. Ipi dinga ti chu ham? Eihon het u chu imusa u hi, ihet u ahin. Imu kha lou lai chu kihe lou hi. Aeroplane jong amu atai themgao hon. Amin sah ding ahet lou jeh a chu muvanlai ana ti u hi. Hitabanga chu soh lou lai ho chu kihet thei lou jeh a chu, hichepa nale khel mong e mo ti chu seihah hatah khat ahi. Ijona pat an kan sei in. Kei chun hiche jeh a chu, akijihna pao bang banga chu le tei ding kagot jeh a chu, leiset alum e ti chu kana ledoh kha ahi. Koimacha Bible le anei lou lai hi chu. Hia Bible kile thua chun, imacha boi aumpon. Suhboisah a, anam jong suhmangthah ding ti ho thilgon ahi chu he hitin. Eiho sunga hi, Thadou pao nati nom le tiu, Haokip pao nati nom le tiu, koimacha nakham thei lou ahi. Ahinla hiche chu min chom cheh isah u le pao khat chu ipi soh diu ham? Nahe diu ahi. Insung khat a jong phung khat le phung khat kicheng a kicheng te chun aphung min a chu apao min chun nakihop khan soh keu le, iti in chen diu ham? Hia chu haosa hon, kho keh lou dinga, houbung khat a um ding ati pao, kana bol pao chu, phung bulpi hon asei nau ipi ham? Hiche loi chom chom a kisem thu, Bible a umlou, mihem in asem thu, hiche loi tum houbung ho hi aum le chun phung khat jong kikhen ding ahi, eiloi khen diu ahi, atiu hi ahi. Hia chu haosa ho sanga ching jo umlou lai. Kho haosa hon asei na jeh pen ta chu kho keh ding ahi, kho chu kicheng jongle hou ni um teng le chun, ithu kikop thei lou ding, chu he lou ahi. Hia chu Bible sim lou hel ho kama chu, Pathen in asei doh a chu chu, na lamkai masa hon ana bol ho chu, mo ni hi lai un lang, ajeh gel tu ta diuvin lang hiuvin ti chu ana kisei hin, tu hin, eng ham ba, nan he pan ta ban, kakipah le jeng in, kakipah e, chang thu tante dang tampi sei pon.